Mesdames, Messieurs, bienvenue au journal. Voici les titres. La deuxième édition du concours Prix de l'excellence en journalisme a connu son apothéose vendredi 23 décembre. Le concours a été organisé par la Maison de la Presse. 45 journalistes togolais se forment sur le paludisme et la malnutrition à Kpalimé. En fin de journal, nous allons parler de la solidarité des amis de Gbatope et environ. Sage Togo œuvre pour le développement du canton de Liligodo. Merci de nous rejoindre. La deuxième édition du concours Prix de l'excellence en journalisme a connu son apothéose vendredi 23 décembre 2016 à Lomé. Le concours est organisé par la Maison de la Presse dans le cadre de son 20e anniversaire. Il a pour but de stimuler le professionnalisme et le savoir-faire des journalistes togolais. Honoré Blao, directeur de la Maison de la Presse. L'idée de relancer un prix d'excellence en journalisme est intimement liée à l'histoire des 20 ans de la Maison de la Presse. Nous avons voulu renouer avec la tradition d'honorer les confrères qui se battent tous les jours au sein des rédactions et sur le terrain pour apporter la bonne information, l'information utile à nos concitoyens. Honoré Blao, directeur de la Maison de la Presse. Sept participants sur 12 ont été primés. Sur les thèmes proposés, les concurrents ont compéti dans quatre catégories, à savoir la presse écrite, la radio, la télévision et la presse en ligne. Kodjovi Badaï est le président du jury du prix de l'excellence en journalisme. Pour lui, les rédactions doivent s'améliorer. Au cours des débats, débats destinés à choisir les meilleures productions, le jury a relevé plusieurs insuffisances liées notamment au style, au choix de langue de traitement et au respect des normes et formats. Le jury a cependant eu à détecter et sortir du lot certaines œuvres qui méritaient d'être encouragées et récompensées. Kodjovi Badaï, président du jury du prix de l'excellence en journalisme. Pour le président de la Haute Autorité de l'audiovisuel et de la communication, HAC, M. Pitang Tchala, primer les meilleurs pour ce concours, c'est hisser très haut la profession. Le journalisme, c'est le respect de l'éthique et la déontologie. Il faut éviter le chantage, respecter la société et être le leader d'opinion par excellence. Devoir du respect de la vérité, du respect dû à la vie privée d'autrui et à la dignité, de la séparation des commentaires des faits, du refus du sensationnel, de la confraternité et du respect de la légalité. Nous devons avoir le courage de mettre de l'ordre dans notre désordre. Primer les meilleurs, c'est tirer notre profession par le haut, du moins pour ceux qui sont passionnés par notre métier. Pitong Tchala, président de la Haute Autorité de l'audiovisuel et de la communication, HAC. Les prix sont constitués de trophées, d'ordinateurs, de télévisions, de tablettes et d'enveloppes allant de 50 000 francs à 250 000 francs. Deux prix spéciaux ont été décernés au président de la République et au président de la HAC. La cérémonie a connu la participation des membres de la HAC, le directeur de cabinet du ministre de la Communication, le président de la FTF, les patrons de presse et les journalistes. La chanteuse de gospel Hortense Nayo et le comédien Rodé ont entretenu l'ambiance. 45 journalistes togolais se forment sur le projet d'appui aux services de santé maternelle et infantile et de malnutrition à Kpalimé. Abel Legrand pour le compte-rendu. Le paludisme est la première cause de mortalité et de morbidité des enfants au Togo et la fièvre représente près de 40% de toutes les consultations dans nos formations sanitaires. Voici quelques chiffres parlants. Le taux de mortalité maternelle est de 350 pour 1000 avant 2015. De cette même période, le taux de mortalité néonatale est de 42 pour 1000. Celui de la mortalité infanto-juvénile est de 123 pour 1000. La malnutrition chronique chez les enfants de moins de 5 ans est de 30%. Et pour inverser la tendance, le ministère de la Santé, à travers le PASMIN, projet d'appui aux services de santé maternelle et infantile et de nutrition, est lancé pour combattre cette situation. Et depuis 2015, les résultats sont probants. Mieux encore, en 2015, au Togo, aucune femme n'est décédée dans une formation sanitaire liée au paludisme. Depuis ce lundi matin et ce jusqu'à vendredi, près d'une cinquantaine de journalistes venus de toutes les régions du Togo suivent une formation sur le PASMIN à Kpalimé, à l'hôtel Evans Plaza, afin de vulgariser ses buts et objectifs. Dr Aoukou Fanchao est le coordonnateur du PASMIN. Ce projet vient aider le pays à apporter des réponses à une situation sanitaire qui était assez préoccupante à son début. C'était en 2012. La mortalité maternelle était assez élevée, la mortalité infantile également, et le taux ou la prévalence de la malnutrition chronique aussi était assez important, surtout dans la région des plateaux et dans la région centrale. Ça, c'était à l'identification au démarrage du projet. C'est vrai qu'au jour d'aujourd'hui, la situation n'est plus la même et que certains efforts ont permis d'améliorer en partie ces insuffisances, ces lacunes que le pays connaissait. Que vous-même d'abord, vous vous appropriez du projet, que vous compreniez les composantes et leur interaction et enfin le résultat ou l'effet du projet sur les populations. Le projet bénéficie de l'appui de la Banque mondiale à hauteur de 7 milliards de francs CFA pour 4 ans. Ce projet prendra fin en 2018. C'est un projet qui vient accompagner les efforts du pays afin que plus aucune femme, nourrisson ou enfant de moins de 5 ans ne meure du paludisme ou ne soit mal nourrie. Depuis l'hôtel Evans Plaza de Kpalimé, Abel Grand pour Radio Horizon, La Voix du Sillon. La Voix du Zion. Parlons à présent des soins à accorder à notre peau en période d'harmattan avec Wedi Mirlendo, esthéticienne. Pendant l'harmattan, nos peaux deviennent sèches, mais si nous ne donnons pas des soins spécifiques, nous allons perdre rapidement notre peau. Il y a des soins. Tout d'abord, je dirais à toute femme ou à tout homme de cesser tout d'abord de payer tout produit sur le marché et les produits cosmétiques parce que nos peaux sont différentes. Donc, il ne faudrait pas utiliser le produit qu'une personne ou bien une autre peau peut toutefois utiliser. Donc, tout ce que je pourrais toutefois conseiller en cette période d'harmattan, c'est qu'il faut utiliser les beurres de karité. Les lèvres et les plantes des pieds ont aussi besoin de soins. Il y a des glosses, mais pas toutes sortes de glosses. Il y a des glosses au niveau de la pharmacie ou sur les marchés, mais il faut demander conseil avant de payer ces glosses-là pour nos lèvres. Et puis au niveau de la forme des pieds, bon, il faudrait faire le massage à base du beurre de karité. Et toutes les nuits ou bien au coucher, vous massez le pied avec le beurre de karité. Soit vous mettez tout d'abord le pied dans l'eau tiède et après vous le massez avec le beurre de karité et vous mettez les chaussettes. Et au lendemain, vous-même, vous trouverez les résultats. Mirlando Weli, esthéticienne. Dans le village de Guatopé, localité située à 5 km de Thiévier sur la route de Tabligo, des cadres de concertation se sont formés pour développer le canton de Liligodo. Il s'agit entre autres de la Fédération des comités villageois de développement, de Djounefon Habobo, l'association des productrices d'huile rouge et de la solidarité des amis de Guatopé et environ, Sage Togo, qui a pour but l'aide au développement économique, social et culturel des villages de Liligodo. Wameno Kosivi est le secrétaire de Sage Togo. C'est une association qui cherche la promotion de la jeune fille et des enfants, surtout les jeunes filles qui sont déscolarisées, les jeunes filles qui vont à l'école et s'arrêtent en chemin à cause des grossesses ou à cause de certaines choses que ce soit. Donc nous venons à l'aide de ces enfants-là, de ces jeunes filles surtout, pour les amener en apprentissage. Nous les aidons pour les mettre en apprentissage de couture, de coiffure et autres. Puis nous aidons aussi les orphelins, surtout les petits enfants orphelins qui sont à l'école. Nous les aidons pour leur trouver des parrains. Et si bien qu'actuellement nous avons 18 enfants orphelins qui sont à notre charge, à qui nous avons trouvé des parrains et marraines qui les aident, moyennant 13 000 francs par mois de pension pour leur nourriture à la maison. En 2015, Sage Togo a réhabilité le centre de santé de Gbatope construit par Solidarité Humaine entre 1998 et 2001. Le centre de Gbatope normalement est construit par l'aide d'un natif de Gbatope, à la personne du feu Kavege Basile. Mais on a remarqué depuis un certain temps que le centre manque de milieu d'hospitalisation. Lorsque les gens sont malades, quelle que soit la maladie, ils restent ensemble avec les nouveaux-nés, puisque le centre même n'a qu'une salle de nouveau-nés et de sa mère. Et c'est dans cette salle de nouveau-nés et de sa mère qu'on hospitalise les malades. Depuis un certain temps, Sage Togo a remarqué que ce n'est pas bon. Les nouveau-nés qui sont fragiles peuvent rapidement être contaminés par des maladies. C'est pourquoi nous avons fait un projet pour construire deux salles d'hospitalisation des malades, une pour les hommes, une salle pour les femmes. La vision de Sage Togo, c'est de faire des jeunes filles des cadres pour le Togo. Nous voudrons la promotion des jeunes filles, surtout dans le milieu. Nous voudrons des cadres de jeunes filles, des assistantes sociales, des assistantes médicales. C'est-à-dire, nous voudrons que les jeunes filles soient des cadres supérieurs de la nation native de Gbatope. Nous remercions Wameno Kosivi, secrétaire de Solidarité des Amis de Gbatope et environ Sage Togo. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Séraphine Yovo, réalisation Mustapha Yolou et Charlotte Tomfaya. Le rappel des titres. La deuxième édition du concours Prix de l'excellence en journalisme a connu son apothéose vendredi 23 décembre. 45 journalistes togolais se forment sur le paludisme et la malnutrition à Kpalimé. En fin de journal, nous allons parler de la solidarité des amis de Gbatope et environ. Sage Togo œuvre pour le développement du canton de Liligodo. Et nous vous quittons avec cette pensée de Daniel Desbiens. Détache-toi de l'encre de ton passé et laisse-toi dériver au bon gré des courants de la vie. La confiance et l'espoir sauront te guider à bon port. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Radio Horizon ƒe etoɖola vevewo mixɔ míaƒe egbedonamewo eya gade be mía anɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo yolumutala yele mɔɖaŋudɔwɔƒea Jacques Dzidzɔgbe kple ameɖiblo Sylvain woe atsɔwo na mi míase nyatakakawo. Amewo gadze dzotɔ gbe xoxo vɔ wònye se kple ɖoɖo le eŋu. Maison de l'Avenir le Gbatoƒe ɖu blunyazã na ɖeviwo. Atiketidɔ tutuɖo aɖe le eme vam le kpali me na nyakakadɔwɔlawo. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Maison de l'Avenir le Gbatoƒe ƒe agbonuglawo wɔ gododo kple ɖeviwo hena woléle ɖe edu ku ɖe woƒe dzenawo kple dɔdeasiwo ŋu. Wɔna sia va eme blunyazãgbe le Gbatoƒe. Aƒetɔ Aƒetɔvi Jérôme, Maison de l'Avenir dzikpɔla ɖe nume ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Míewɔna susu ya be míaƒo ƒu ɖeviwo na woame dɔdeasiwo kple woaƒe dzenɔ. Tadzinu yi ɖe ŋutia, ɖeviwo ɖo la nɔ du eye woaɖe susu le du eye woaku nu me kple wo nɔnɔewo ɖe du na woaƒe sukulu ƒe ŋgɔgbedede. Va kpɔ be le míame lili godoa, mía sɔhɛwoa, mí le megbe tim ku ɖe nɔnɔme ɖewo ŋutia. Ne e, dunefɔme sekretɛ ɖe susua nenea be gododo la nɔ anyi ne mí kple sɔhɛwoa, na woaƒe ŋgɔgbededea anye susu ma adzɔ dzi nam. Yɔyɔ yi le nɔ asinye ale be matrɔ aƒo ƒu nɔvinye sɔhɛwo ɖe sia ɖe na nene ƒe takpekpe ya. Esia nye Aƒetɔvi Jerome, Maison de l'Avenir dzikpɔla ƒe numeɖeɖewo hena kpekpe ɖe blunyazã ƒe zɔɖeɖe ŋu le gbatoƒea. Nim Afrique hatsotsoa nɔ Maison de l'Avenir ƒe agbonuglawo ŋu. Aƒetɔ Olympio Kɔdzovi, Nim Afrique hatsotsoa ƒe tatɔ ɖe numeku ɖe dɔ siwo wowɔ le gbatoƒe dua me eye wogaɖe ɖoɖo siwo wɔm wole ɖe dua ŋu ɖe go gblɔ be. Mi va gbatoƒe fia PV ya. Mi va nufiɔfiɔ ne mía nɔvi ko le gbatoƒea. Mi ma ka eku nonɔ. Eye me tsã mi si akalo ne woabe sukula. Ye megbea Maison de l'avenir MDA eye kpe mi be mía nɔ eŋuti ne ate azã kudo ɖeviwo. Ye mi va ye mi le megbe nɛ ye mi le azã me. Pe ko gbana susu ke mía sia ke mi ɖi sa le kɔƒea me mi kpɔe be anana kudo akute eye nu ke le sɔ le dua mea. Ne wokpɔ nyuie ɖe ame sia ame sɔ be anyigba sɔ do anana donc mi dzi be míasɔ míabe ŋusẽwo sɔ do nene be nuwo me ne míate sɔ kɔ edua be ŋkɔ dzi. Esia nye Aƒetɔ Olympio Kɔdzovi, Nim Afrique Hatsotsoa ƒe etatɔ ƒe enumeɖeɖewo. Dzotɔgbe nye wɔna si le ese te le denyigba dzi eye wòhiã be woawɔe kple aɖaŋu kpakple nunya blibo ku ɖe eƒe nugbegblẽ si wòhea va dukɔwo dzi ta. Le agbonuglãwo ƒe numeɖeɖe nu la, ame si da le dzotɔgbe ƒe sewo dzia, edze na tohehe sesẽ. Aʋasrafomegã Bukpesi Irene, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí kple avenyawo gbɔ kpɔ la, eɖe nu me ku ɖe eseawo ŋu eye wòɖo aɖaŋu ku ɖe ale si sɔhɛwo anɔ ŋudzɔ ɖe edzotɔgbe ŋu. Ame ko gba kpɔtɔ le wɔ dɔ wa ne asigbe dze wa dzia code forestier ku la ka dɔntɔ tsã e prevoir sanction wo. Wo la lé amewo, amewo la yi prison le nya ya me faa alo wo la tu fɛn faa alo wo la yi prison wo la gba tu fɛn ke. Ŋka ɖe dzi be code penal ŋutɔ tsã e prevoir sanction wa na ame ko wo gbe be yewo ma se nu ame ko le trito wo gba kpɔtɔ le tɔ zua. Míawoa mí le ya mí le ɖisa. Mabiɔ chefwo le woabe village wo me, le woabe quartier wo me ne woa créer comité anti-feu. Comité anti-feu. Ekpɛnviwo la nɔ woasi, bɔtowo la nɔ woasi, kaka ezo le bi le afi ɖa, ne woku kpɛn prr prr ame sia ame la to kpɔa, ale. Ame ɖeka mete tsina zo vɔa ne mi sugbɔa, mi la te kpe zoa ŋuti. Ne wote tsi zoa vɔa, ame ke wɔ dɔ wa, ne wolée, ne wosɔe va ese ke le la kuia alo ese ke le la dɔn to nɛa, etsã le, ele tɔ te kpɔe. Esia nye aʋasrafomegã Bukpesi Irene, dzɔdzɔmenu siwo ƒo xlã mí kple avenyawo gbɔ kpɔla ƒe numeɖeɖe. Dɔléamewo va le agbɔ sɔm ɖe edzi eye amewo tsi mavo ɖe wo ŋu. Ɖewo nye sukliɖuɖɔdɔ, ʋusɔgbɔdɔ, kokodɔ, abi makumaku, mitogbagbadɔ, ŋkudɔ eye ɖeka hã nye kɔlialiadɔ alo meningite si le dɔyɔlawo ƒe numeɖeɖe nu la nye dɔxɔ le ame ŋu. Aƒetɔ Aklamanu Dodzi, abɔta si nyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinique ɖe nu me. Edɔ ɖe be nya woxɔ le lãme gbɔ bɔbɔ ɖe eye ŋkɔ be léna le agbetɔ me nyi míame susu. Edɔ ehatɔ le eɖewo xɔnɛ so woyɔna be batterie, eɖewoa virus nanɛ, eɖewoa champignon nanɛ. Mais eke wuna ame sugbɔa enyi eke batterie nana. Edɔ woxɔnɛ le ame parce que ame ke meningite me dɔ le ŋutia ye wogogo amewoa gbɔa alo ame ke te ɖe ne ŋuti sugbɔ alo ɖevi ke xɔ dɔ wa sɔ va sukula ame sukuvi ate xɔ dɔ wa babɔ ɖe. Eye mi le pompoa míabe tan ko tona nu me na mía ye le kɔ ɖe ame bu ŋuti asi gbe dɔ le ate sɔe na ame fa. Eye egba va eme tsã ne mi le ku kpẽ etona ele lãmesẽ me la te xɔe fa. Enuwo kekeŋ emi la wɔ mi la wɔ le kɔkɔnyenye me enana be ame ko le lãmesẽ me mate xɔ edɔléle o. Heku ɖe dzesi siwo woɖea fiana le ame ŋu la, Aƒetɔ Aklamanu gblɔ be. Kpɔna be ame ko xɔ edɔ wa, wa me zozo eyi na dzinɔ gbogbo ɖe. Mɛ egɔme zozo yi dzinɔ kpɔ egɔme le dɔ ɖo la va la dzidzi kpɔ le kɔndzi ke elana eta kpɛnɛ na mɔ kɔme be etu na sɛ elana mɔ ɔtru na suma ame ɖe tsɔm kese wokpɔ eh, donc soit edona ŋpono donc ayi wole dogo eh, signe alo dzesi wa ele veve ɖe be ava kɔndzi ne wa wɔ analyse kpɔ wodanɛ atike ko la te calmer vevesese ku nuwo wozãna atike wɔn sɔ kpe ɖe na amewo ŋuti. Ele veve ɖe bena míame ko le lãmesẽ me, míame ko míate kpɔ mɔ míasi abɔta, míɖo la si abɔta parce que dɔn míate gbe nu ɖe gbɔ ne mísi abɔta alo mídzi míame viwa. Ɖɔkitɔ wodona game na be míanɔ va ne míabe viwo asi abɔta. Game ke woɖo na mí míanɔ respecter gamewo. Mí respecter gamewo nyuie ɖea, ne si be kɔlialiatɔ ɖe ele miame kɔme alo le miame entourage la te na be viwo mate xɔ dɔ o. Parce que ɖevi fɛ̃wo nyi amewo kewo xɔna dɔ kabakaba ena edɔ wuna ɖeviwo kabakaba. Amewo kewo me lãme ŋusẽ ŋu ɖeke o, c'est à dire amewo kewo wole ɖikana ku alo diabète alo aha sugbɔ le ʋume nɔ sugbɔ aha kɔlialia me dɔ le wa etena ɖe wa dzi gbogbo ɖe. Aƒetɔ Aklamanu ɖe nume ku ɖe ale si woawɔ axe mɔ na dɔ sia ƒe ameléle. Wodzi ɖevia zi ɖeka wosina bɔta tutu mɔta nɛ enyi yɔmekpe. Ye wɔ wetri ɖeka ku fã sɔ le yia wosina bɔta vegbɔa nɛ enyo ata ata sesia ele veve ɖe. Esi mi va mia si ata ko mi si wa ela nye be ne si be kɔlialia me dɔléle kuia eva le environnement me evio. Donc ɖevia si ata tutu mɔtɔ kɔa ewɔna xɔa ku edɔlélea matɔn dɔ sesẽ kɔlialia kɔkɔlialia le me ewɔna kpekpekpe ewɔna xɔa ku dɔlélewo kekeŋ. Donc mi dza gbegba mi va te va si ata tutu mɔtɔa mi nya be me viwoa wom la lé kɔlialia me dɔ. Wo si vɔa ewɔ wetri ɖeka megbea wogba ɖo na miame be miatrɔ va miagba si ata me dɔ ke. Ele veve ɖe parce que tutu mɔtɔ ke sia ewɔn sugba lo be ela kpe ɖe viwo ŋuti be mate lé kɔlialia me dɔ. Ele veve ɖe be gbagba va va si vegbɔn ela kpe ɖe ŋuti bena kɔlialia me dɔ ma le o. Egba si vegbɔn egba le veve ɖe be wogba trɔ na wetri ɖeka kpe egba si ata vegbɔn egba va si ata vegbɔn ela gba kpe ɖe ŋuti bena be kɔlialia me dɔa ela gbe nu ɖe gbɔ. Ne ewɔ PV wogba nana rendez-vous be woava wɔ rappel ye si me le dzi gã mea ela te tɔ te kakaka eƒe ame atɔ̃ ko wɔ dɔ la le. Donc so eƒe ame atɔ̃ sɔ yina ehiã be eƒe tɔ̃ eƒe tɔ̃ eƒe tɔ̃a ela nɔ si kɔlialia ma bɔ ta amegãwo tsɔ nɔ si mi le dzi. Esia nye Aƒetɔ Aklamanu Dodzi abɔta si nyawo gbɔkpɔla le Tsevie Polyclinique ƒe numeɖeɖewo. Dzamawo ƒe agbalẽxlẽƒe ƒe agbonuglãwo ɖu blonyazã na ɖeviwo le woƒe dɔwɔƒea le Tsevie. Le Aƒetɔ Ahɔ̃do Aziadɔmekɔku agbalẽxlẽƒea ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe nu la, enye yewoƒe didi vevie be yewoaɖu azã na ɖeviawo ale be woage dze eƒe yeyea me kple dzidzɔ blibo. Eɖe eƒe seselelãme ɖe go ku ɖe wɔnaa ŋu eye wòfa konyi vevie ɖe Tsivietɔwo ƒe eɖematsɔlekpekpe ɖe nusia ŋu me. Edzɔ dzi nam be míeɖoe míele wɔm vivivie kaka míeva kpɔ ga ʋɛ aɖe tsɔ wɔe. Edzɔ dzi nam be míete wɔe medze edzi. Vɔa nu gbogbo yawo míele fia la, ame aɖeke meli ko agblɔ na mí be ƒe ŋu ko abe nu yawo le asinye miva xɔe. Ke yevuwo gbɔ dzama yevuwoe la ɖo ga ɖa mí tsɛ míawɔe. Amewo buna be yevuwo koe la ene mí vɔ míawo ŋutɔ ɖe míame ame nyonyo ɖe ko mía ɖokui ma mía míetsi asi ene ma míeɖi gbɔ nenema míawo ŋutɔ míate awɔ naneke ne mía nɔvi o. Ko na ame yiwo mɔnukpɔkpɔ le wo ŋutia ne wodze agba ne woakpe ɖe mía ŋuti ƒe yi gbɔnɔ me. Ɖoɖo vovovowo gba le mía si míewɔna Sɔhɛ yiwo le Dzamagbe kple ma, míeɖuna azã nɔ. Sɔhɛ yiwo wɔna asimdɔa, woawo tsã míekpɔna wo gbɔ. Zazã mɔ pete míewɔnɛ kple susu ya be ɖe ne viwo nu dzem nu ɖe dɔwɔƒea ŋuti ne woava xlẽ nu. Esia nye Aƒetɔ Ahɔ̃do Azia Dɔmekɔku Dzamawo ƒe agbalẽxlẽƒea ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖe. Hena gege ɖe ƒe 2006a me kple kakaɖedzi kpakple dedienɔnɔa, Source de Vie hamea le ŋkeke etɔ̃ zãmetoto wɔna aɖe dem tome le eƒe hanɔƒea le Tsievie bɔlumɔ dzi. Pastor Senanu Pascal, Source de Vie hamea ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe wɔnaa ŋu. Míekpɔe de dzesii bena, woage ɖe ƒe bubu mea, enya bubue wònye. Amegbetɔ ɖo la dze agbagba wòasi wòasu ƒea ƒe agbowo dzi hafi nàge ɖe eme. Be mímava nɛ ko ava ge ɖe ƒe yeye me eye gbegblẽ ɖewo ava nɔ dzɔdzɔm le míaƒe agbe me oa, nu ma tae míɖoe bena ele vevie be míaƒo ƒu amegbetɔ ƒomeawo, míado gbe ɖa kpli wo ŋkeke tɔ̃ hafi eƒea ne wòava. Bra ɖa, ku ɖa, yɔ ɖa. Ŋkeke ame tɔ̃ ma, ezã gawo va se ɖe fɔfɔ mea, míya nɔ Mawu ƒe ŋkume le braɖagbe, awɔe ku ɖa, awɔe yɔ ɖa. Mele ka ɖe dzi nɔ be ŋkeke ame tɔ̃ ma, ela te ma na tɔtrɔ ame ɖe ƒe agbe. Eye memeraɖagbe me zã me ga nyi va ke ɖe fɔfɔ mea, ela ga fɔtɔ ɖe me, eye dziƒo atɔ na mí. Eye nu yiwo ke nye míaƒe tsikɔwuame le ƒea me mí mekpɔe oa, eƒe yi ke ne gbɔnɔa, Mawu ave mía nu. Nu yi ne le me fia nye be amegbetɔ wa li asi ŋkume. Ne passation ɖe ava anye nyuietɔa, eɖo la yi dzi le klo dzi. Ta me yɔ Kristotɔwo katã be mía ƒoƒu le Eglise Evangelique Source de Vie. Be míayɔ dziƒo ƒe Mawu be ƒe si me ke míadze 2017 wòate ŋu atsɔ dzɔgbenyui kple amenuveve avae na mí eye míaƒe ƒomewo katã woanɔ dedienɔnɔ me. Esiae nye Pastɔ Senanu Pascal Susdovi Hamea ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe ku ɖe zãmetoto wɔna ŋu. Azɔ míayi kpalime le Kloto nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand ƒe numeɖeɖe ku ɖe atiketsidɔ ƒe tutuɖo aɖe ŋu si le eme vam ne nyakakadɔwɔlawo. Edɔ vevi ke wuna Togoviwo edziedzi, vevitɔa nyɔnuwo kudo ɖeviwo le Togoa eye le nyi atikesi ye wona mínya be ne wosɔ agbetɔ alɔfa ɖeka le Togoa, blane yina kɔndzi ɖo ye edɔ ke kunɔwo yina ye nyi atikesi be dɔ. Wona mí akɔntawo sugbɔ le kpalime tso ɖaya gbe ke ye wole fiɔnu journalistewo kuɖo projet ɖe ke wole yɔ be Pasmin ŋtia. Ne wosɔ agbetɔ akpe ɖeka, nyɔnu alafa tɔ̃ ku fã kuna le atikesi be nyawo me keŋ gbɔxwe míla ɖo 2050 me le Togo. Nene be gawo me tsã wona mínya be ne wodzi ɖevi fɛa le 1000 mea, 49 eva dena. Ye le sɔhɛviwo gbɔ ko woɖo eƒe ke mesu 50 oa, ne wosɔ 1095 kuna faa. Wogbakpe do dzesi be Togovi ɖewo gbakudo Togo nyɔnu ɖewo kudo ɖekadzɛviwo ŋutɔ tsã womeɖuna nu nyuie ɖe o. Ye ne wosɔ ɖevi ko wokpɔ ɖo eƒe 50 oa, wokpɔe be le alafa ɖeka dzia, 50 womeɖuna nu nyuie ɖe o. Ye ne woatrɔ leke be wɔna woɖo projet ke woyɔ be PASMIN, ye le nyi projet d'appui au service de santé maternelle et infantile de nutrition. Leke be dɔwɔƒe ya Banque mondiale ye le do ega gome nɛ be la sɔ nɔ wɔ dɔ le Togo ne woakpe ɖo kɔnwo dzi le duawo me ale be leke be amewo woŋgbanɔ ku kabakaba o. Dɔkita gã Aoku Fachao ye le nɔ eta na leke be dɔwɔƒe ke woyɔ be PASMINA ke le so ministère de la santé gbɔ. Dɔwɔƒe ke kpɔna lãmesẽ be nya gbɔ eye wɔ projet ɖe kudo Banque mondiale ne asɔ kpe ɖo edukɔa ŋuti. Projet ele kpe ɖo efunɔ ŋuti to atike nana me. Atike ke efunɔwo wola nu le abe fufɔfufɔ be game ne woate nɔ sese ɖe ne atike si ŋgba do nuƒo na woa. Ɖeke be projet tsã egba ɖe na efunɔwo ehu ƒoete do be atike ke woyɔna be Fumafɛ Foldina wole ma na funɔ le míabe kɔndzo keŋkeŋ me. Ke ŋgbɔe ɖeke be projet le atike si be godzia egba le kpe ɖo mía nɔviwo ke míyɔna be ASCOa ne woate kpɔ dɔlékui ke le na atike sia ke ŋgbɔe ne woana atike ɖeke be dɔnɔwo. Edɔ ya eva be akpe ɖo Togoviwo ŋuti ne nyɔnuwo, ɖevi fɛ̃wo, ɖevi ko ŋkpɔ ɖo ƒe 50 oa, woagbe nu le atike si be dɔ ya gbɔ vevitɔa, woanɔ ku le atike si be alɔme alo womanɔ ɖu nu nyuie ɖe o. Abel Le Grand, Sokaka Hotel Evans Plaza le Kpalime ne Radio Horizon La Voix du Sillon. Abel Le Grand ƒe enumeɖeɖe siawoe wu míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo nu. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ abe amewo gadze dzotɔ gbe xoxo vɔ wònye se kple ɖoɖo le eŋu. Maison de l'avenir le gbatoƒe ɖu blonyazã na ɖeviwo. Atiketsidɔ tutuɖo aɖe le eme vam le kpalime na nyakakadɔwɔlawo. Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Facebook Radio Horizon La Voix du Zion, Tsevie Mɔmɔde kpakple Monde Fertile dzi. Yolumutala yenɔ mɔɖaŋudɔ ɖeƒea. Jacques Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo na mi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe edziyiyi nyuie.